Wel, andrwydd ffrindiau, dyma fi yn eich cyfarch unwaith yn rhagor trwy'r cyfrwng hwn ac yn diolch am y fraint o gael gwneud hynny. Ar ddechrau mis Awst fel hyn mae'n arfer bod yn dymor gwyliau, ond gan mod i gartre ac yn gorfod aros yn y cyffiniau yma, cystal i fydd droi at y cyfrwng hwn i gysylltu unwaith yn rhagor. Mae'n siŵr y mod i yn siarad ar ran yr eglwysi'n arbennig eglwys Hermon wrth estyn ein cydymdeimlad dwysa a Gwen Jones sy'n ddiacon yn Hermon a hi wedi colli ei gŵr dau. Ac i'n cydymdeimlo hefyd ar plant Rhys, Rodri a Rhoswen yn ei galar ac yn ei colled hwythau. Pob endydd arnoch chi fel teulu. Fe garen ni y tro hwn ystyried stori sydd yn ymddangos yn llyfr Actau'r Apostolion. Stori sydd yn berthnasol iawn i'n cyfnod ni, y gwersi sydd yn y stori yn berthnasol i'n cyfnod ni. Y stori am Pedr yn cael rhyw fath o droedigaeth ac yn mynd i dŷ Cornelius. Pedr, wrth gwrs, wedi cael ei fagu yn Iddew da ac yn dilyn arferion Iddewig ac wedi dod o dan ddylanwad yr arglwydd Iesu. Mae fe yn gambwyll yn newid i farn a'i syniadau. Ac yn y stori yma mae'n profi newid arall. Oedd e wedi cael ei drwytho i gredu bod bwydydd aflan i gael. Dyna beth yma llyfrau'r Hen Testament yn ei ddweud, yn arbennig felly y Torah ar ddechrau yr Hen Testament, yn dweud pa fwydydd i'w bita, pa rai i osgoi i bita, ond yw'r ein ddim yn berthnasol mwyach, wrth gwrs. Mae hyn yn un o'r pethau yma'r Testament Newydd nid yn cywiro'r Hen Testament, ond yn dileu arwyddocad yr Hen Testament yn y cysylltiadau hyn. Felly mae yna gryn dipyn o syniadau yn cynniwair y meddwl Pedr beth dylai fe'n wneud ac mae e'n cael rhyw fath o weledigaeth. Ac mae'n cael gweledigaeth fawr pan bod e yn Jaffa modern, suburb yn Tel Aviv. Ac yn y fan honno mae e ar y to rhyw ddiwrnod ac mae'n mynd i lesmair ac mae e yn gweld hwyl mawr yn dod lawr. Ac an yr hwyl yma yna lu o anifeiliaid a chreaduriaid. Ac mae'n clywed llais yn dweud wrtho fe i fita yr anifeiliaid yma i gyd, bob un ohonyn nhw. Ac mae e'n gweud na, dim byd halogedig wedi mynd dros y gwefusau eriod. A dyma ddweud i farn yn unol â'r Hen Testament, wrth gwrs. Yr hyn ni'n nabod fel yr Hen Testament, a'r bwydydd yma. Pai ti a galw'n aflan, yn ein frwnt, yr hyn yr wyf fi wedi i lanhau, bydd yr llais wrtho fe, yn y weledigaeth yma, llais Duw. Ac mae e'n sylweddoli ar ôl i hyn ddigwydd dair gwaith, i gael y pwynt gartre, mae e'n sylweddoli i fod wedi bod yn rhannu pobl a dweud bod rhai dan ffafr Duw, yr Iddewon, a pawb arall ddim. A fel yna oedd e'n meddwl hyd yn oed amser oedd e'n ddisgybl i Iesu ac ar ôl yr atgyfodiad ac mae'r sylweddoliad yn dod yn raddol iddo fe. Neu mewn cyfnodau sydyn mae'n dod iddo fel yr adeg yma. Mae Pedr yn newid. Rhyw fath o droedigaeth gambwyll yma Pedr yn cael lan hyd ddiwedd i yrfa. Ac mae yn derbyn neges i fynd i weld Cornelius. Nawr, mae Cornelius yn berson rhyfedd iawn i fod yn un sydd â diddordeb mewn iddewedd i ddechrau, heb sôn am Gristnogaeth. Pam?
oherwydd mae e'n filwr, y myddin Rhufain. Mae e'n ganwriad y myddin Rhufain. Canwriad dyn swyddog yn y fyddin oedd yn gofalu am 100 o wir, rhyw fath o bataliwn yn y fyddin. Mi roedd e'n ddyn hynod o galed, achos oedd rhaid i'r canwriad i fod yn bobl felly. Ac mae e, wrth gwrs, yn ddyn sydd wedi cael ei drwytho yn y weledigaeth Rhufeinig, ond i bai bod e'n arddel y weledigaeth Rhufeinig, eto bydde fe ddim yn ganwriad yn y fyddin Rhufeinig. Pobl fel yna oedd y canwriad. Pobl oedd yn credu mae Rhufain oedd y grym gorau yn y byd. Yn credu bod Rhufain o dan ddylanwad dwyfol ac o dan arweiniad dwyfol, oedd y bodau dwyfol yn cefnogi Rhufain. Ond oedd rhywbeth yn newid yn Cornelius. Pan aeth Pedr i weld e, mi roedd Cornelius yn berson oedd yn dechrau ame falle, yr hyn oedd e wedi cael ei drwytho ynddo, ac yn dechrau ystyried Duw yr Iddewon, ac yn dechrau edrych i gyfeiriadau eraill, dechrau bod yn elusengar. Nawr oedd Cornelius yn byw yn Cesarea, a Cesarea oedd y ddinas lle roedd headquarters y Rhufeiniaid. Fyny oedd Pontius Pilate yn byw tra oedd e yn Palestina, er enghraifft, a fyny bydde'r rhaglaw yn byw yn cyfnod Pedr pan oedd hyn yn digwydd a Cornelius. A'r holl fyddin Rhufeinig yn y fan honno ar ôl nhw yn byw. Dinas Rhufeinig wedi chodi gan Herod a'i henwi ar ôl Cesar, Cesarea, oedd y ddinas honno. Ac mae na wahoddiad yn cyrraedd Simon Pedr, ar ôl iddo fe gael ei weledigaeth a dod i'r sylweddoliad bod bobl heblaw yr Iddewon yn o dan ffafriaeth Duw. Dyma Pedr yn cael gwahoddiad i fynd i Cesarea. Cesarea, prif ddinas y gelyn. Cesarea, prif ddinas y grym ymerodrol oedd yn exploitio Palestina. Gormesu Palestina. Ac oedd Pedr yn cael gwahoddiad i fynd i'r fan honno i gwrdda o bawb canwriad y myddin Rhufain. Rhaid bod Pedr, chwarae teg iddo fe, i fod e'n berson oedd yn araf yn datblygu, a diolch byth i fod e'n datblygu yn y modd hwnnw, rhaid bod e'n berson dewr iawn. Ni'n gweld ei ddewrder yn dod i'r golwg mewn sawl man, ond i fod e'n barod i fynd i ganol y gelyn fel petai, mwyn cwrdda Cornelius. Ac wedi cyrraedd, yr hyn mae Pedr yn gwneud yw cyflwyno pregeth, sylwadau, sydd yn herio meddwl Cornelius. Mae e'n dweud wrth y swyddog yma ym myddin Rhufain beth yw beth. Beth yw blaenoriaethau bywyd, beth sy'n bwysig mewn bywyd. Gwrandwch ar yr hyn mae yn ei ddweud. Darllenai'r darn yma o'r ddegfed bennod o lyfr Actau'r Apostolion. A dechreuodd Pedr lefaru. Ar fy ngwir, meddai, rwy'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth, ond bod y sawl ym mhob cenedl sy'n ei ofni ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyniol ganddo ef. Y gair hwn o anfonodd i blant Israel gan gyhoeddi efengyl tangnefedd drwy Iesu Grist. Ef yw arglwydd pawb.
Gwyddoch i'r peth a fi drwy holl Jwdea gan ddechrau yng Nghalilea wedi'r bedydd gyhoeddodd Ioan, Iesu o Nazareth. Y modd yr eneiniodd Duw ef ar Ysbryd Glân ac anerth. Aeth ef oedd i amgylch gan wneud daioni ac iachau pawb oedd o dan ormes y diafol, am fod Duw gydag ef. Ac yr ydym ni'n dystion o'r holl bethau a wnaeth yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem. A lladdasant ef gan ei grogi ar bren, ond cyfododd Duw ef ar y trydydd dydd a pherydd o ddod yn weledig, nid i'r holl bobl, ond i dystion oedd wedi'i rhagethol gan Dduw, sef i ni, yr rhai a fi'n cydfwyta ac yn cydyfed gydag ef wedi iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Gorchmynodd i ni bregethu i'r bobl. A thystiolaethu, mae hwn yw'r un a benodwyd gan Dduw yn farnwr y byw a'r meirw. I hwn y mae'r holl proffwydi'n tystio, a bydd pawb sy'n credu ynddo ef yn derbyn maddeuant pechodau trwy ei enw. Mae'n achub bregaeth fawr. Y cerygma, fel mae'n cael ei galw, y dystiolaeth, yr hyn sydd yn hanfodol ac yn sylfaenol i'r dystiolaeth Cristnogol, yn cael mynegiant fan hyn gan Pedr yn hi Cornelius. O gai ystyried ychydig o bwyntiau sy'n ymddangos ar ddechrau'r bregaeth yna, sydd yn rhoi her i ffordd Cornelius o feddwl, yr ffordd yma wedi cael ei fagu i feddwl, a ffordd bydde canwriad a myddin Rhufain yn meddwl. Nawr cyn dweud hynny, fel yn dweud ynghynt, mae Cornelius yn dangos arwyddion o newid. So ni'n gwybod pam, mae rhyw ddylanwad arno fe, falle bod wedi priodi i ddewes, ond mae e'n dod yn berson sydd a diddordeb yn y grefydd Iddewig a diddordeb yn y bobl Iddewig. Mae e'n ddyn elusengar hefyd. Nawr, mae rhyw newid yn digwydd i Cornelius. Ac mae'r Ysbryd Glân yn gweud wrtho Simon Pedr, gwranda, mae potensial yn y boi yma, cer i weld e. Ie, yn gwybod mae canwriad, yn gwybod bod e'n perthyn i fyddin Rhufain y gormeswyr ac ati, ond cer i weld e. Mae e yn mynd i newid. Siarada gydag e, dylanwada. Fel na mae Duw yn gweithio, fel na mae'r Ysbryd Glân yn gweithio, yn gofyn i ni wneud y gwaith. Ni'n gweud, ble mae Duw yn y sefyllfa yma? Mae Duw yn y sefyllfa yma yn wneud i fi i wneud rhywbeth. Dyna le mae Duw yn y sefyllfa yma, ac ym mhob sefyllfa arall. Nid arwen drwy wrthiau mae Duw arwen y bobl mas o'r Aifft, ond gofyn i Moses arwen y bobl mas o'r Aifft. O, ydy mae Duw yno yng nghanol y digwyddiadau i gyd, ond Moses sydd yn arwen yn enw Duw. Fel na mae Duw yn gweithio. A gofyn i Simon Pedr, nid cyflawni rhywbeth fel magic mwyn newid Cornelius, ond gofyn i Simon Pedr fynd i siarad gyda Cornelius ac i newid pwyslais Cornelius. Ac mae Simon Pedr yn ddewr iawn yn mynd mewn i dir canwriad yma, ac mae e'n dweud wrth y canwriad yma beth yw beth. Gai just ddewis rhai o'r pwyntiau cychwynnol yn yr hyn y mae yn ei ddweud fan hyn. Dechreuodd Pedr lefaru, ar fy ngwir meddai, rwy'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth. Mae'n mynegu i drwedigaeth ei hunan, ond ar yr un pryd mae'n gweud wrtho Cornelius, so Duw yn ffafrio'r Rhufeiniad. So Duw yn dangos ffafriaeth. Nid oherwydd bod Duw o'ch blaid chi, bod dwyfol o'ch blaid chi, mae Rhufain yn ymerodraeth fawr drwy'r byd i gyd, nag e. So Duw yn ffafrio, achos mi roedd y Rhufeiniad yn credu bod y dwyfol yn ei ffafrio nhw. A dyna oedd yn gyfrifol am eu llwyddiannau nhw. Eu llwyddiannau milwrol nhw. Na'n ffodus mae pobl yn dal i feddwl fel na dyddiau hyn, ynddo fe?
Mae bod Duw yn cymryd ochr mewn rhyfeloedd ac yn helpu rhyw gwladwriaeth yn erbyn gwladwriaeth arall, neu rhyw fudiad yn erbyn mudiad eraill. Dyw Duw ddim yn dangos ffafriaeth. Mae Paul yn ategu hynny yn bendant hefyd. So Duw yn dangos ffafriaeth. Mae ei agwedd yr un peth at bawb. Felly, dweud na wrth o Rhufeinwr, nath Paul, Pedr. Dweud e wrth o Cornelius. Ac mae'n mynd ymhellach. Ond bod sawl ym mhob cenedl, nid rhai cenhedloedd, nwedig, nid genedl Iddewig, yr oedd Pedr wedi magu'n eu plith nhw, ac yn sicr nid y Rhufeiniad, y genedl honno, neu'r Eitaliad, y genedl honno, yr oedd Cornelius yn perthyn iddi. Na, nid nhw yn unig. O'n nhw'n dod o fewn y cwmpawd. Ond pob cenedl, yr un mor bwysig a'i gilydd. Eto oedd y Rhufeinwyr yn credu ni sydd drechaf. Mae pob cenedl arall yn israddol i ni. Na. Sawl ym mhob cenedl sydd yn dangos, sydd yn ofni Duw. Nawr oedd Cornelius ddim yn adnabod Duw. Oedd e'n gwybod am ddi, oedd diddordeb gydag e, ac oedd e'n parchu, ac yn yr ystyr na mae'r ofni yn cael ei defnyddio. Oedd e'n parchu. Oedd e'n cydnabod. Ond ymhlith lot o ddiwy eraill bydde Rhufeinwr yn meddwl fel na. Oedd e ym Mhalestina, felly Duw yr Iddewon. Oedd y Duw oedd yn cymryd diddordeb yn ddyn. Yn dangos na newid yn dechrau digwydd, bod e'n dangos mwy o ddiddordeb. Ac bod e'n dechrau ymateb. A trin pobl yn wahanol i fel bydde canwriad milwyr Rhufeinig yn trin pobl fel arfer. Yn helpu nhw, rhoi elusennau. Felly, dyna newid mawr yn Cornelius, ac mae Pedr yn gweud, wyt ti'n dangos potensial? Wyt ti'n dangos bod ti ar y ffordd? Dy fod ti yn filwr Rhufeinig. Sy'n ni ofni ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyniol ganddo fe. Y gair hwn anfonodd i blant Israel gan gyhoeddi efengyl tangnefedd. Efengyl tangnefedd. Yn Iesu mae e. Efengyl tangnefedd, y ffordd tangnefedd. Yn Iesu. Y newyddion da am heddwch rhwng dyn a Duw a rhwng pobl ei gilydd. Yn Iesu. Yn hwnnw mae e. Nid yn Pax Romana, nid yn meddylfryd Rhufeinig. Ac yna, ar ôl dweud hynny, mae e'n mynd mlaen i ddweud, drwy Iesu Grist, ef yw arglwydd pawb. Nid Cesar yw'r arglwydd Cornelius. Iesu yw'r arglwydd. Iesu yw'r ffordd. Gawn ni gydweddio. Gad i ni fod yr un ar gyhoeddiad a Pedr yn y cyswllt ma o Dduw. Wrth yn bod ni'n dod wyneb yn wyneb ar hyn sy'n digwydd yn y byd ni, a'r pwysles, a'r fawredd, a grym, a milwriaeth. Gad i ni ddweud mai Iesu yw'r ffordd. Iesu yw'r arglwydd. Fe sy'n fynegiad wrth feddwl di. Amen.